cun thangṭhatnak in kan comi ti si. Pakhatnak ah thangṭhatnak kan comi cu zeidah si cun teinak a si. Aho paoh nih hin teinak hi kan duh dih. Mi zei paohpaoh nih hin tei timi hi kan duh dihmi a si. Cucaah cu teinak kan hmuh khawhnak hnga ding caah asiloah cu teinak kan co khawhnak hnga ding caah tiin a phunphun in rian an ṭuan cio. Mah vialte lakah a ṭha bikmi cu thangṭhatnak nih a chuahpimi cu teinak a si ee, te ral teinak zong a si. Cucaah Bible cacang ka rak ṭial, mah ka zawn te khan rak zoh ṭhan te hna usih te te sein kan chim te lai lo. Cucaah pahnihnak ahcun luatnak ti si. Luatnak tikah a phunphun luatnak a um. Ṭemṭawnnak chungin luatnak, zawtnak chungin luatnak, lungretheihnak chungin luatnak a phunphun a um i cu bantukin hika hmun ah kan zoh sun lamkaltu X ti 16 cang 25 nak ah Paul le Silas ti thonginn chung i an hren hna nak i thonginn chungin luatnak an hmuhnak te thonginn an thonginn chung an chiah hna, an tlaih an khih hna, thir cikcin an ṭem hna. Sihmanhsehlaw Bawipa an thangṭhat an thangṭhat tikah thonginn ka vialte aa hong dih. Cucun luatnak an hmu timi te kha kan hmuh. Cucaah thangṭhatnak biaknak timi cu zumtu kan nunnak caah hin teinak kan hmuhnak ca lawng si loin luatnak kan hmuh ca zong luatnak kan hmuhnak ca zong a si timi te kha kan rak hmuh khawh. Cun a pathumnak ahcun zei si ticun ṭemṭawnnak chungin zalonnak ti si. Ṭemṭawnnak kan nunnak he phunphun in Satan pa nih a kan ṭemṭawn tawn. A phunphun in hnahnawhnak a kan pek tawn. A phunphun in kan nunnak ah zuam lonak maw, duh lonak maw, a phunphun in kan nunnak ah rian a ṭuan tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa kan vun thangṭhat dihlak tein wo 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 kan au salamai aya pa ya in chimuan cha se ta shi do tu pau lu myo a pau no te Bawipa kan thangṭhat taktak tikah khan cun kan nunnak chung i ummi ṭemṭawnnak vialte kha a tla dih i ṭemṭawnnak chungin luatnak, ṭemṭawnnak chungin damnak kan hmuhnak pawl kha hika hmun ah kan rak hmuh khawh. Cun a palinak ah thangṭhat ṭi khawhnak kan nei ti si. Cucaah thangṭhatnak timi cu miphun pakhat ca lawng a si lo, nu pakhat ca lawng si lo, pa pakhat ca lawng si lo, mino ca lawng si lo, nu le pa ca lawng si loin kan dihlak zumtu vialte hna hmunkhat tein an ni bu e kan ni bu e ti um loin salamai atu zongah AG e, Grace e, Baptist e, an ni cu e ti um loin hmunkhat tein Pathian kan thangṭhat ṭi khawh. Cucaah thangṭhat ṭinak ahcun thleidannak a um lo. Salamai thleidannak a um lo. Cucaah Pathian kan thangṭhat ṭi kho. A ṭha tuk hringhran. Cun a pal a panganak ahcun zeidah si? Cun thazaang thar. Salm 103:5. Pathian kan thangṭhat taktak, Pathian na thangṭhat, Pathian na cawisan taktak tik ahcun na nunnak ah amah tein battery solar kan theih i solar in battery tha a dih cangmi kha nitlak in battery tha an tum bantukin a tha a ṭhawng ṭhan. Cu ve bantukin thangṭhatnak le biaknak timi cu zumtu kan nunnak ah kan ṭhawnnak taktak a si. Cucaah Khrihfabu ah Pathian kan thangṭhatnak le kan biaknak hi thazaang kan pek i ṭan kan lakpi i kan kalpi i hmai kan nawrpi chin a si ahcun kan nu le kan pa kanmah pumpak cio zong thazaang a dermi kha thazaang a kan pek ṭhan timi te kha hika hmun ah kan rak hmuh khawhmi si. Cun a paruknak ahcun Pathian thluachuah conak a si ee. Pathian thluachuah a duh lomi kan um maw? Um lo. Silomai Pathian thluachuah a duhmi lawngte kan si. Cucaah cu thluachuah kan co khawhnak hnga ding caah cun zeiti a ka thangṭhat i a ka cawisantu cu ka cawisan ve hna lai a ti. Pathian bia a si. Cucaah amah a thangṭhat, amah a cawisantu cu Pathian nih a cawisan ve hna. Pathian thluachuah kan conak zong a si timi te kha paruknak ah kan rak hmuh khawhmi si. A pasarihnak ahcun thlarau raldonak caah hriamnam a si. Phunphun hriamnam a um. Sihmanhsehlaw zumtu hna i kan hriamnam ṭhabik cu Pathian thangṭhatnak hi kan hriamnak kan hriamnam ṭhabik a si timi te kha hika hmun ah vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ahcun biaknak lei ah tlawmpal te kan kal ta la maw? Worship. Hika hmun ah zeitin dah ti cun Pathian bia chungah kan hmuhmi si. Salm 96, Salm 95 paruknak ahcun zeiti? Hika hmun ah. ra tuah u kun u si law bia u sih a kan sertu Bawipa hmai ah cun kan khuk i bil u sih amah cu kan Pathian a si kannih cu a kan zohkhenhmi kan si a kan domcawimi tuurun kan si tinak si te kan vun wat kan vun pelh sual i cucaah ai ka hmun ah Salm chungah kan hmuh bantukin ra usih kun usih law Bawipa hmai ah sinah Bawipa hmai ah cun chuak usih law amah cu bia usih. Ah biaknak kong ah khan a phunphun in mirang in what ar i thoknak te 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 worship timi ar i thoknak te te pawl kha si i tampi cu kan chim len lai lo maw? Cun Biakam Hlun chungah thangṭhatnak le biaknak timi pawl cu zeitindah an rak hman? Hei ti bantuk te kha OT ahcun zeitindah an auh? Hebrew nih cun mati cun a chim hei ti bantuk kha Biakam Thar ahcun hi bantukin bawkkhup in biak hei ti bantuk pawl kha a chim duhmi kha si. Cu vum ko si te. Pathian biak timi cu zeidah si ti kha si. Ka a pakhatnak ah Pathian biak timi cu pumpak nunnak ah Pathian he i tonnak a si a ti. Pumpak tein cucaah Salm nih ca hla a ṭialmi ti kha Salm 103 ah zeite maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah a ti. Aw nang Bawipa thangṭhat a ti lo salamai kannih mino na thangṭhat u tiah amah le midang kha forh hmasa loin zeite amah le amah ti bak kha Bawipa thangṭhat ti kha ai fial. Cucaah thangṭhatnak le biaknak timi cu kanmah hrimhrim kanmah pumpak hrimhrim nih kan tuah hnga dingmi a sinak le Pathian he pumpak tein naihniam te kan umṭinak kha hika hmun ah a chim duhmi a si. Cun a pahnihnak ahcun Pathian sinak le a thil tuahmi khuaruahharmi pawl kha cawisannak a si ee. Pathian kan biaknak cu amah Pathian i a thil tuahmi vialte, Pathian i thil tuahmi vialte, khuaruahhar thil a tuahmi vialte, Cun Pathian cu kan siangpahrang dirhmun ah i chiah. Pathian biak kan ti tikah amah Pathian kha nizan zong kan chim cang. A kan control tu, a kan ngeitu, a kan uktu. Cun amah Pathian hrimhrim siangpahrang dirhmun in chiah i biak ding kha a biapi taktakmi a si. Na upatmi le na ṭihzahmi le na hmaizah deuhmi pawl hna cu na chawnhbiak ning zong ai dang deuh i sianginn kan rak kai tawn ah zeitindah kan ti cong siasiamah te kan siasiamah te hmai ah nan kal a si ahcun nan lu nan kun lai kan ti si lo mei kun bu te nan kal lai nan let nan i paih lai phunphun a kan chimh cu nih a muhsakmi cu zei si respect si upatnak a si. Cu ve bantukin Pathian kan biak tikah, Pathian kan thangṭhat, Pathian kan biak tikah a biapi ngaingaimi cu a liannganmi Pathian hmai ah upat ṭihzah hmaizahnak te he kan luh kan chuah ding kha biaknak nih ai timh ngaimi a si timi zong kha hika hmun ah vun chim ka duh. Cun panganak ahcun Pathian biak ah zeidah si cun Pathian biakinn i a rak rami, Bawipa thangṭhat ding i a rak rami, biakinn chung i a rak lutmi vialte hna kha Pathian i umpinak ṭhawnnak huham kha a mithmaipi kha a cawlcanghnak ding caah sawmnak a si. Cucaah hla kan sak tawn kha Thiang Thlarau rung ṭum hram law hei ti bantuk si lo mei. 主耶稣一旦是诺为年诺，主耶稣的看谁为年啊。Cucu kan hei chim duhmi cu zeidah si? Thiang Thlarau Bawipa na ṭhawnnak pi he, na rianṭuannak pi, na cawlcanghnak pi he kan lak ah rak um law, rak kan cawlcanghpi law, kan hmai ah hin rian rak ṭuan law tiah amah Thiang Thlarau kan sawmnak zong a si. Cucaah Bawipa biaknak kan timi pawl cu ma panga mu tampi ummi chungin mah panga te kha vun chim ka duh. Cun Pathian biaknak nih aa tinhmi te aa tinhmi kong te kha kan vun zoh ṭhan lai. Pathian biaknak nih aa timhmi cu a pakhatnak ah zeidah si cucun Oh, ṭhenhnemnak, sorry. Okay. Pathian kan biaknak i a ṭhenhnemnak pawl cu zeidah si cun a pakhatnak ahcun teinak. Wow, sorry. What happened? Oh, tunai, tunai kan chim ciami si. Hmm. Okay. Pathian biaknak nih aa tinhmi a pakhatnak ah zeidah si cun Pathian dawtnak nih kan thinlungpi kha a uk ding kha a biapi taktakmi a si. Cu biaknak nih aa tinhmi cu Pathian i dawtnak, Pathian nih a kan dawt ti cu ahopaoh nih kan theih dih. Sihmanhsehlaw cu a kan dawtnak pi kha kan thinlung chungah amah nih hmunhma a lak dih nakhnga ding caah khan Pathian biaknak nih aa tinh taktakmi a si. Cucaah Pathian kan thangṭhat kan biak timi khi au sawsawh a si lo i sak sawsawh a si lo i chim sawsawh a si lo i amah Pathian dawtnak hrimhrim nih zumtu pumpak pakhat cio kan nunnak a kan uk ding kha a kan cawnpiakmi si. Zaangfah tein ka thlan chuak deuh i te kangki ka phoih ta la mu. Si Pathian dawtnak nih kan vun peh ṭhan lai. Pathian dawtnak nih kan thinlung a uk ding. Pathian dawtnak nih Bawipa na thangṭhatnak ah, Bawipa kan biaknak ah hin a biapi ngaingaimi cu thinlung dihlak, thazaang dihlak, nunnak dihlak a ti caah cheukhat caan tampi ahcun Bawipa thangṭhat le Bawipa biak ah kan rak rat tikah a phung men in te kan rak ra suan kan rak ra tawn maw? A phung men in kan rat a si ahcun Bawipa a lung a lawmhtertu si loin Bawipa a ngaihchiattertu kan si kho men. Cucaah Bawipa thangṭhatnak le biaknak i kan rak rat tikah hin na thinlung hrimhrim kha amah dawtnak nih a uk ding, amah dawtnak kha na thinlung ah a khahnak ding caah khan Bawipa biaknak nih aa tinh taktakmi a si. Amen. Eh, nungak aa daw deuhmi an um hna maw? Asiloah kan hak ruh hna um hna maw ti phunphai na rat a si ahcun a si kho lai lo tinak a si cu. Saloma, cucaah na, na thinlung ah Bawipa dawtnak nih an uknak ding caah a si. Cun a pahnihnak ahcun zeidah si cun Pathian i a thianhlimnak bantukin kan thinlung a thianhlim ding. A pahnihnak cu zei si thianhlimnak kong a rak kan cawnpiak ṭhan. Johan chung zongah zeite keimah cu a thianghlimmi Pathian ka si. Cucaah nannih zong thianghlim ve u a kan ti. Cucaah hika hmun ah a kan cawnpiakmi cu lungput thiang te, lungput hmaan te kan ngeih dingmi kha a kan cawnpiak. Bawipa biaknak chung i kan rak rat tikah ah kan pastor pa a thawngṭha chim a ṭha hnga maw? Aa palhnak te zei bia dah a chim lai i aa palhmi te ka ṭhoh lai hei ti bantuk. Cu an hla hruai ning ṭha maw? An thil hruk eih ning a ṭha maw? Hei ti phunphai i mi wei phan duh bantuk lawnglawng in te credit tuah duhnak, credit lawnglawng tuah duhnak lungput in kan rat a si cun a ṭha lai lo. Pathian duhmi a si lo. Cucaah khan Pathian a thianhlim bantuk tein lungthin thiang te kan ngeih khawhnak hnga ding caah worship nih aa timh taktakmi cu mah kha a si. Cucaah lungthin a thiangmi cu Bible zongah Mathai chung zong kan hmuh kha Bawipa cawnpiaknak ah ti lungthin a thiangmi nih cun Bawipa kha an hmuh lai e ti. Na lungthin a thian lo cun mi na zoh hna ah khan a a samsen le na ti nangmah tin na buai lai. A hmursan si tuah e na ti lai. A thil hruk e na ti lai. Nangmah kha dawn khan tu a cang lai. Sinain lungthiang tein lungput hmaan tein amah Bawipa hmai kan chuah khawh nakhnga ding caah cu bantuk worship tuahnak nih kan nunnak i duh a nung lomi vialte kha duh nung in a kan ser i a kan thlen thluahmah. Cucaah hi worship thangṭhatnak biaknak i aa tinhmi pawl hi a ṭha taktakmi a si i kan theih lawng si loin kan i nunpi ding zongah a biapi taktakmi a si timi kha vun chim ka duh. Cun a palinak ah Pathian bia in kan thinlung kha sorry. Pathian i duhnak le dawtnak he thinlung ruahnak pawl thianhlimter ding a ti. Ṭha tuk hringhran. Pathian bia ning in kan thinlung kan ruahnak pawl cun thianhlimter ding kan umtu kan hoiher ning kan mit au ning kan biachim ning vialte zong amah Pathian bia bantuk in thianhlimter ding kha hika hmun ah a kan cawnpiakmi a si. Cun a palinak ahcun Pathian bia he thinlung le thlarau cawm ding. I worship kan tuah ti tik ahcun kut phiar sawsawh a si lo i khukbil sawsawh a si lo i kut bengh sawsawh a si lo i au sawsawh le i hlawh sawsawh le i chawh sawsawh si lo in amah Pathian bia bantuk tein kan thinlung kan thlarau kha a cawmnak hnga ding caah innka ongtu lamsialtu lam ongtu a rak si tikah hika hmun ah a palinak ah a kan cawnpiakmi a si. A panganak ah cun kanmah i duhnak kha hlawt i Pathian duhnak tu ah i ap ding. Minung nih duhnak kan nei cio ni zan zong tampi kan chim cang ti. Amah Pathian pakhatnak a chiah ding kong ah khan kan rak chim cang i thangṭhatnak nih aa tinhmi cu keimah tinak vialte kha kaltak kan rak ti cang. Hika hmun ah kanmah duhnak kha hlawt in Pathian duhnak tu ah i ap ding. Worship nih aa tim taktakmi cu kanmah le kanmah kha i hlawt. Kanmah le kanmah aw ka fim ko rua, ka thiam ko rua, kaa za pah ve ko rua kan timi vialte kha hlawt in amah Pathian duhnak tu ah khan i kan i ap khawhnak hnga ding caah amah Pathian duhnak ah kan i ap dingnak caah khan hi worship hi aa tinh taktakmi a si timi te kha kan rak hmuh khawh. Cun a paruknak ah Pathian i umpinak mithmai ṭha kan conak ding a si a ti. Mithmai ṭha muh hi aho paoh nih kan duhmi a si. Sianginn kan kai tikah kan siamah te nih maw, kan sia te nih maw mithmai ṭha kan pek deuh hna ahcun a hmak hna tam deuh kan ngah cu si lo mei. Cucaah mithmai ṭha kan hmuh khawhnak ding ah khan a phunphun kan tuah ve. Cu ve bantukin Pathian kan biak Bawipa biaknak nih aa tinh taktakmi cu amah Pathian mithmai ṭha kan hmuh khawh ding kha aa tinhmi a si. Pathian mithmai ṭha na cungah a tlan i Pathian mithmai ṭha na cungah a um a si ahcun na tuahnak le na kalnak le na umnak ah na hlawh a tling lai i Bawipa nih thluachuah an pek lai. Amen. Amen. Aho aw dah thang deuh? Amen. Ah, ya, keimah aw nak pen nan aw thang deuh ko he. Caah Pathian umpinak mithmai silamai Pathian umpinak mithmai ceu kha kan cungah a tlan khawhnak hnga ding caah surrender i tuahnak pum i apnak nun i apnak a rak si timi kha hika hmun ah kan rak hmuh khawhmi a si. Cun a pasarihnak ah cun zei si cun Pathian he naih chinchin khawhnak hnga ding caah a si. Bawipa he kan i hlat. E thawngṭha chimtu nih an ti tawnmi cu zei si cun vok rawl kuang khan na neih deuh deuh a sun fapa fapa tlau pa nunnak in vok rawl kuang khan na neih deuh deuh a si cun Pathian he naa hlat deuh deuh lai. Asinain Pathian he naa naih deuh deuh ahcun vok rawl kuang he naa hlat deuh deuh lai. ဖယားနဲ့နီးလေလေဝစကွတ်နဲ့ဝေးလေလေဝစကွတ်နဲ့နီးလေလေဖယားနဲ့ဝေးလေလေ an ti. Cu ve bantukin hi praise and worship kan timi cu Pathian he nai tein Pathian he naih chinchin in kan um khawhnak hnga ding caah bawmtu taktak zong a si i aa rak i tinh taktakmi zong a rak si. Cucaah lamhlatpi in misual kan rak si caah kan sualnak ruangah kan sual kan i phurun ruangah a cheukhat cu biakinn kan phan ngam lo, biakinn kan ra ngam lo, a mi nih a kan hmuh sual lai, mah minu mah mi pa cu tiah phuhrunnak te khi kan ngei. Asinain biakinn rak phak Bawipa kan thangṭhat, Bawipa kan vun bia tikah cun aw keimah misual nu ma, keimah misual pa hi Pathian nih a ka dawt i Pathian nih aw amah sinah um ding in pei tiin lungthin i ngaihchihnak tikah repentant i ngaihchihnak, sual i ngaihchihnak nauta a kan ngeihter i Bawipa nangmah lo in cun ka si kho lo, Bawipa nangmah kan dawt bik ko, Bawipa nangmah kan duh bik ko tiah kan nunnak kan i ap i cuticun Bawipa he kan i naihnak te kha hi worship nih ai timh taktakmi a si. Lamhlatpi i um cangmi, Pathian hnu a chit cangmi, Pathian a kaltak cangmi vialte hna nih worship kan tuahnak in hin Pathian he naihniamnak ah Pathian he amah he i naih chinchinnak dingah kan nunnak kha lam a hruai timi te kha hi worship nih ai tinhmi chungah a pasarihnak ah kan hmuh khawhmi a si. A pariatnak ahcun zei si cun Pathian sinah kan thinlung innka kan on ding a si te kan onnak a si mu dang kan chim cun hi worship kan tuah tikah kan thinlung innka pi kha a khauh ko i innka kan on lo a si ahcun Bawipa cu a lut kho ve lai lo cu ta. Cucaah biathlam chungah a ti kha zohman innka hram ah ka dir i ka king te ahohmanh an siah innka a hongtu sinah cun ka lut lai ee a ti. Cucaah kan thinlung innka kha worship kan tuah tikah Pathian kan biak tikah worship kan vun tuah i Pathian kan biak tikah hin a biapi taktakmi cu na thinlung innka khan na on bak a hau. Nai on bak a hau ti kha hika hmun ah kan cawnpiak. Selamai na thinlung innka na on i na thinlung innka na thinlung dihlak in Bawipa na biak i Bawipa na sawm a si ahcun na nunnak ah na co bal lomi na nunnak ah khuaruahhar thil tampi Bawipa nih na nun ah rian a ṭuan lai timi te kha kan rak hmuh khawh. Asiahcun Pathian a biatu hna i kan lungput ti kha si. Seine tabo tha maw general kan lungput kan lungthin kan ngeih dingmi ti. Cucu a pakhatnak ah bia zong kan hal lem ti hna lai lo mu. Chim thloma ko lai. A hngilh mi zong rak in hngilh pau law. Inn cungah chantling zong um ko i te. Chantling zong nih chanh pah te hna lai. A pakhatnak ah cun zei si cun zeizong te i i ap dihnak lungthin sakkat chi mu pum upeknak atu ah volunteer kan ti tawn te. Volunteer timi cu i pumpeknak kha si ko. A man zeihmanh a um lo, hmuh tuan man a um lo. Hla na hruai ruangah a man an i pe lo kho men. Cucu naa pumpeknak a si, nangmah i naa pumpeknak. Asiah khan cun i Pathian thangṭhatnak le biaknak a ngeitu dingmi, thangṭhatnak le biaknak a hruaitu ding nih kan ngeih hnga dingmi lungput ah a biapi taktakmi cu zei si i ap duhnak sakkat chin ti kan lungthin hrimhrim kha Bawipa ah i apnak kan neih a hau. Cu i apnak ahcun zeidah a um? Thlacamnak in i ap kan hau. Cun Bible relnak in i ap kan hau. Cun tuzarh i kan hruai hnga dingmi kan hla vialte kha a hlan kan tein Bawipa sinah ap cianak, thim cianak kan neih a hau. Mah kha a kan cawnpiakmi a si. Nizan ah ka chim cang. Praise and worship i kan rak daithlanh cio caah zarhpani zing a chuak hrawng lawng ah khan e zangfah nangmah nih hla rak kan hruai tiah kan i ti tawn. A si ding a si lo kan ti cang. Si lo mei? A si ding a si lo. A hlan kan tein timtuahnak hla vialte kan sak le cun sak cawk a si lo. Khrihfa labu zong a tam tuk. Atu lio revival hla a tam tuk. Pathian nih Kawl hla tete Lai hla in lehmi tam tuk. CBC USA kan mino pawl hna nih hla an phuahmi a tam tuk. Mah vialte kha zarhpini zing khat ah kan sak lai cu sak cawk a si lai lo. A tam tuk. A si ahcun hi a caan limited te a caan i rikhiahmi chungah Pathian kan thangṭhat kan biak a si caah khan zei hla dah ka sak lai? Zei hla dah kan hman lai? Tu zarh ah hin zei hla dah kan sak lai? Hi mino caan ah nubu caan ah main service pi ah hin zei bantuk dah kan sak lai? Bawipa tiah a hlan kan tein i ap cianak te, i thim cianak te kha kan ngeih dingmi kha hika hmun ah a kan cawnpiakmi a si. Cun a pahnihnak ah cun zei si cun daihnak thadam tein lungthin kha kan lungthin kha na thin a hun pah, na unau cungah naa cinat pah lo hei ti bantuk ti thawhlawm an i pek lo ruangah maw asilole a phunphun ruangah biakinn rat dingin worship hruai dingin rian fial na si tikah na thinlung a dam lo i na thinlung dai tein na chiah lo, a phunphun khuazaza na ruat, na darling he zahan zan nan i sikmi te pawl ma bia ni elmi te pawl na ruah sual ah khan cun pulpi cungah khan na vaivuan cang lai. Cucaah kan thinlung kha tadam tein kan chiah hau. Kan thinhunnak emotion te feeling, kan thinhunnak kan ngaihchiatnak kha pakhatnak ah kan chia lai lo. Kan thinlung kha dam tein kan chiah lai, kan thinlung thadam tein kan chiah lai, daihnak tein kan chiah lai. Mah khakha ati hika hmun ah a chim duhmi a si. Cucu worship hruaitu nih kan ngeih dingmi lungput taktak a si. Mah chungah lungput chungah vun chim vun nawl ṭhan ka duhmi cu nihin ni Bawipa kan thangṭhatnak le kan biaknak ah hin kan nu le kan pa pawl hika i a rak rami vialte hna aa rak i pummi vialte hna nih hin zeitluk in dah Bawipa he an i pehtlaih khawh lai, zeitluk in dah thangṭhatnak chungah an i lawm khawh lai, zeitluk in dah Bawipa he an i pehtlaih khawh lai timi rian ngeimi kan si caah khan kan thinlung hrimhrim kha thadam te le thiang tein kan chiah a hau. Sia David la nih cun David la nih zeite tachin le re su lo pi tua lei te ate mah bantuk kha si awk a si lo ti kha si. Thangṭhatnak le biaknak timi cu tawan aya kan ti lai mu, tawan aya fial ruangah tawan aya bantuk in ṭuan dingmi rian a si lo. Cucaah a biapi taktakmi a si caah khan nangmah na thinlung hrim kha dam tein na chiah i na thinlung kha dai tein na chiah i na thinhunnak maw, naa chenat lonak maw, mi pakhat kha naa chenat lomi kha pulpit cung na zoh na hmuh i amah chenat lo phun in na ṭhua chih, diar sau nawn diar a celh lomi a si ti hrawng na hei theih i kan ṭhu hna lai ti duh bak lo, kan dir hna lai ti peng salomai i chenat lo ruang i ti bantuk um kha worship hruaitu nih cun a ngah lo ti kha si. Cucaah kan thinlung thiang te kan chiah lai. Cu a pathumnak ah zei si cun timhtuahnak, timhlamhnak a neimi lungthin, preparation. Timhtuahnak timi cu a biapi taktakmi a si. Zeipaoh khual ka tlawng lai tiah cun khoika lei dah ka kal lai, khoika dah ka um lai, zeidah ka tuah lai, oh mah ka kalnak hnga ding caah cun timhtuahnak ngeih a hau. Lo kan kal lai cun lo kan kalnak hnga ding caah timhtuahnak kan neih hlan kan ten tuhmui ma, hreitlung ma, namtong ma i ken cia a si. Cucu lo va phak tik i rian ṭuannak ding caah a si. Cu ve bantukin hi thangṭhatnak le biaknak worship leader ka ti lai. Worship leader, worship a kan hruaitu ding, zarhpini hla a kan hruaitu ding, pumnak hla a kan hruaitu ding nih cun a hlan kan tein timhtuahnak na ngei lai. Music zong cawncianak na ngei lai. Salomai hla te pawl cawncianak hla zong na thim cia lai. Hla na tim cia lo, music tumtu le phun dang Siama zing ṭial kha Zotung ah kal ti su. Zotung ah kal i music tummi pa he khan hla an sak tikah khan a sa kho lo. Siama zing ṭial nih a thaw i a cu bantuk cu zeitin he ka sak khawh la? A music tum cu tung chek tung chek tung chek lawng te si, zeitin dah ka sak khawh lai te. Cucak hei chim duhmi cu zei si? Music tumtu zong ai thleng kho, a thiam deuh zong um kho, thiam lo deuh zong um kho caah zei bantuk a si hmanh ah na sak hnga dingmi hla, kan thim ciami hla pawl kha music tumtu he timhtuahnak kan nei cia lai. Kan aw zong, kan sak hnga dingmi zong, a key zong kha kan taih cia lai, kan hngih cia lai. Timhtuahnak kha a biapi taktak. Hla na thim cia lai, music na taih cia lai, cun thlacamnak in naa timtuah lai, Bible relnak in naa timtuah cia lai. Na thinlung timtuahnak na ngei lai timi te kha hika hmun ah timtuahnak lei ah vun chim ka duh. A palinak ahcun a cawngmi lungput ti si. Cawn duhnak kan nei lai. Zeipaoh kha cawn duhnak kan nei lai. Hla thar cawn duhnak zong kan nei lai. Si lo mei? Cun a dangdang nu le pa hna nih a kan chimmi, a kan fale pawl mah bantuk deuh in siseh, mah ti deuh in na kan ti kho hnga maw tiah request a kan tuahmi, a kan nawlmi tete zong kha fale zong nih, mino pawl zong nih, hla hruaimi zong nih e a si tak ko tiah cawn duhnak hrimhrim nan um ṭhut dir ning a hmaan deuh lo. Pulpit cungah cun aya pa ya na kan hruai i a tang nan ṭhut vial nan ngu peng ti bantuk te hna kan ti e si tiah cawn duhnak kan nei lai. Ti cawn duhnak hrimhrim zong kha kan nei lai timi a cawngmi lungput, a cawng duhmi lungthin lungput kan ngeih dingmi kha worship leader nih a herh taktakmi si. Cun a panganak ah zei si? Aa ngaichihmi lungput. Salm zong ah kan hmuh bantukin ka sualnak ka rak phuang hlah ning law Bawipa ka thlacamnak kha na ka theihpiak lai lo a ti. Cucaah praise and worship timi cu a pakhatnak nizan kan chim cang i Pathian rian a si. Cucaah Pathian rian kan ṭuanmi a si caah hi rian kan ṭuannak ah vawlei thlarau in kan si dih rih lo caah vawlei pum in kan um rih caah kan mit nih hmuhmi sualnak um lai, kan ka nih a chim sualmi sualnak um lai, kan thinlung nih kan ruah sualmi sualnak a phunphun hi vawlei i a ummi sualnak ti original sin an ti a phunphun i mu tuahmi sual tuah lo sual a phunphun sualnak a um ko lai. Mah vialte sualnak in a khatmi minung kan si caah zei bantuk a si man ah aa ngaichih khomi lungput, oh Bawipa ka palh, ka chim sual, ka tuah sual, ka rel sual, mi ngaih ka chiatter sual timi sual phuan duhnak lungthin hrimhrim zong kha kan ngeih ding a si. Cucu worship hruaitu nih a ngeih hnga dingmi mu taktak a si timi te kha hika hmun ah vun chim ka duh. Cun a paruknak ahcun si a ṭam halmi lungput sangat don alona ti sangat don alona ne pimpia do sana timi a ṭam halmi duhnak taktak o Bawipa hi worship kan hruainak ah nangmah nih kan umpi ko ti duhnak nangmah naa tel lo ahcun timi Bawipa halnak kha kan ngeih bak a hau. Pathian bia duhnak kan a hal bak in kan hal a hau. Cun thangṭhat duhnak kha kan nun bak in kan hal a hau. Cucaah nangmah hrimhrim, keimah hrimhrim, worship leader, worship hruaitu, pumhnak in hla hruaitu ding minung hna nih cun kan ngeih hnga dingmi ah a paruknak cu a ṭam halmi lungput kha kan neih bak ding kha hika hmun ah a kan cawnpiakmi a si. A pasarihnak ahcun zei si a puitlingmi te si, maturity ti a puitlingmi, a puitlingmi nun cu a biapi taktak. Mi cheukhat cu zeidah kan i lawh tiah an chim tawn bangin cangcel he kan i lo ti si. Cangcel cu va tawng hna law ning ngerh lai te hin na tong hmanh ah na tong lo a pawng na kal hmanh ah ngerh lai. An duh cu anmah nih hruai hna seh, kaa pum ti lai lo, biakinn ka kal ti lai lo, keimah lo tham cu grace tham cu zeidan si lai eh hei ti bantuk hrawng hra. Cucu a puitlingmi lungput a si lo. Salamai a puitlingmi lungput cu aw zei a kan ti hmanh ah keimah ṭhatnak, aw zei a kan ti hmanh ah Khrihfabu damnak timi a puitlingmi lungput kha kan neih a hau. A ungthumi lungput kan nei lai lo. Amen. Kha kan paw kha vun vun ti ta hna seh, na ungthu ti hlah mu. Zei an i ti zongah a puitling tak tein um khawh i zuam usih, hei ti rih usih. Khrihfabu a buaitertu hi zutama an si hmasa lo cu. Khrihfabu a buaiter kho pengmi cu zei si a ungthumi pawl su. An unthut bak ahcun lem an hau fawn. Lem a le an hnar puar i lucung kai ni tim fawn. Cucaah hika hmun ah kan nau le mino lawngte nan si. Khrihfabu a hruaitu, Khrihfabu a bochanmi lawngte nan si caah nu le pa hna nih an i timi hna kha lung i fak in maw, cangcel bantuk in maw i koih colh hna lo sih. Aw a si maw ka nu, na ka chim kaa lawm tuk. Rem khawh kaa zuam lai. Ti na ka na ka cawnpiakmi kaa lawm tuk. Siseh, zulh khawh kaa zuam lai. Na duhmi te chim khawh kaa zuam lai. Ei ti bantuk mu a puitlingmi lungput te kha kan ngei hna lai. Kan ungthu lai lo, a ungthumi cu ahodah a sungh? A ungmi kha aa sungh si ko. Si lo mei? Rawl na un a son, rawl aa sungh bal lo i a ungmi kha aa sungh si ko. Cucaah kan ungthu lai lo, a puitlingmi lungput kan nei lai timi te kha vun chim ka duh. Okay. Mah pawl hi si hoi. Thangṭhatnak le biaknak ah mi a dawntu pawl te a pakhatnak kha vun chim tuah law nanmah nih. Okay. Zei ruangah sun a caan tampi cu a misual ka si. A kei cu ka tling lo mu, kei cu mi chambau ka si, rian fial zong a ka ngam lo, ka hruai ngam lai lo tiin i phuhrunnak kan neih ruangah hin worship ti thangṭhatnak le biaknak hruaitu dingah nu le pa nih maw siate nih a kan fial tikah kan rak el tawn. Cucu kanmah lei ah i phuhrunnak kan neih caah kan si. Salama cucaah mah pawl nih hin kan nunnak hi a donh khan tawn. Cu a pahnihnak ah cun zei si ṭihnak phannak kan ṭih pulpit cung dir kan ngam lo hlahruai kan ngam lo lai carel ka thiam lo hlacang au ka thiam lo hla ka thiam lo ka aw a ṭha lo hei ti bantuk ka aw a ṭhat lo caah a bia tein rak ngai ko hei ti bantuk mu kan ṭih ruangah si kan thinphan ruangah a si khawh ahcun ṭihnak kha hmaisongter ṭihnak kha biapi ah chia loin salomai kan thinlung hrimhrim i mah vialte ṭihnak na khah ahcun thangṭhatnak le biaknak ah aan dawn khanh peng ko lai. Kut thliar na ṭih ahcun zeitik man na kut na thliar ngam lai lo. Kut bengh na ṭih i kut bengh na duh ko sinain na ṭih ahcun na beng ngam bal lai lo. Salomai a siapa zam kha aa hlok thluahmah a paw te he amah te hman phusi phong mak bung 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 tiah a lok e hlawh ve hei du ngai ko na hlawh ngam lo cu ṭihnak si si lamai mah ṭihnak vialte khan na thlak hnu ah khan cu a lulu te a ra ko. Cucaah thangṭhatnak i a kan dawntu pawl an si. Cucaah zei si mah le mah i uahnak i uah hlah ti ta rih hna usih kan pawng ṭhumi kha thangṭhatnak le biaknak cu i uah tuk hlah mu tiah. Kawl nih hla an phuai Bama machine le mana ro shi ja re te. Zeihmanh ngeih lo zongah mana cu kan ngei dih te kha si. Nain zei zei kan si zongah ti Pathian thangṭhatnak le biaknak cu i uah bak lo ding. Pathian hmai ah a si caah si lo mei i uah lo tein Pathian hmai cun zeihmanh kan si taktak lo cu. Cucaah uahnak te pawl kan ngeihmi te pawl hna khi poi taktak. Cucaah thangṭhatnak le biaknak i a kan dawntu pawl cu i uahnak pawl an si. Cun zei si Farasi lungput Bawipa kei cu nikhat ah mah cu zat rawl ka ul kho thla ka cam kho thawhlawm kan pek kho cheuhra cheukhat amah pa bantuk ka si lo timi lungput kha selamai eh kan rak chim cang keimah ka fim ka tuak ka ṭhia keimah tel lo ngaingai cun hei ti bantuk pawl kha mu ka zei si Rian ah i tui tuknak silamai ayung focus kan pe kho ti lo a phunphun rian ah Pathian rian a si bantuk in khan ei rian ah kan buai tuk a si ahcun ma cu aho po si ko pastor zong kan si evangelist zong rian ah kan buai tuk ahcun kan rian ṭuannak kha Pathian thangṭhatnak le biaknak ah khan thazaang kan nei kho ti lo. Cucaah rian i ka hei ti duhmi cu ti va cawlcang tuk le khi rian va ṭuan nihlawh va kawl i rian va ṭuan kha ka chim duhmi si loin Pathian kha zei ah chiah ti loin mah vawlei rian lawnglawng kha biapi ah kan chiah ahcun zeitik hmanh ah hmai kan nong kho lai lo hnu kan tol lengmang ko lai. Cucu kan a kan dawtu an si timi te kha ka hmuh khawhmi si. Lemnak in hlennak ti si hika Timote chungah cun tangka duh tuknak kha a si. Cucu nih a muhsakmi cu zeidah si ti cun hi rian ka ṭuan ah mu tangka kan pe lai maw? Eh hla ka hruai ahcun tangka ka ngah lai maw? Hei ti bantuk ti Khrihfabu nih lapkip a kan pe lai maw? Hei ti bantuk kha si. Cu bantuk lungput lapkip a kan pek lo ahcun ti hi lapkip te hna kan pek ve lo a fawi ve lo rawl kan ul pah si Bible kan kan rel thla kan cam he kan i biatak i biatak te rian kan tuan i zeihmanh kan hmuh lo cun hei ti bantuk kha si. Cucaah hi minthan duh tuknak zong ai tel kho cun tangka duh tuknak tikau mah vialte tangka kan pek lo Khrihfabu nih tangka lapkip te hna a kan pek ve lo ahcun timi lungput pawl mah vialte thangṭhatnak biaknak i leader a ṭuan dingmi caah cun dawntu taktak an si timi te zong kha vun chim ka duh. Cun a pasarihnak ahcun Satan in hnawhnak Satan nih a phunphun in zumtu in hna a kan hnawh lengmang. Cucaah na nunnak ah Satan nih na nunnak ah ingpuannak in maw thinhunnak in maw na nunnak hna a hnawh cun zeitik hmanh ah pulpit cungah hmaipanh te cun na dir kho bal lai lo. Cucaah hi hi vialte Satan in hnahnawhnak vialte zong hi hlankhan tein tei cia timhtuah cia ṭha tein i sakkat cia kan nei lai timi te kha hi biaknak ah vun chim ka duh. Pathian kan biaknak i a ṭhahnemmi pawl cu Tampi hmanh chimh hau lo ti kan a tling tuk hringhran. Pathian kan biaknak le kan thangṭhatnak a kan comi cu Pathian he a kan neihter chinchin. Pathian i umpinak kan co, kan hmuh. Cun zumhnak a fek tein a kan dirter. Cun Thlarau thinlung taksa a ṭhawnter i a damter ti. Cun Pathian sunparnak a kan hmuhter, hmuhning a phundangter. Thlarau lei in kan hmuhmi hna a hlan ahcun zu tama, phe tama hei ti bantukin a rak hmu tawnmi kha hi Pathian thangṭhatnak le biaknak chungah a kan umter taktak tikah cun zei si dawtnak, siaherhnak, zawnruahnak a kan neihter. Cucu ka Ka vun langhter duhmi a si. Cun kan cungah Pathian i pulpit a umter ti a langhter ti pulpit timi cu hika mun phayaya palino te palino tiah an auh i kan nunnak hrimhrim ah khan a dang in kan chim cun Pathian pennak ti Pathian umnak kha kan nunnak hrimhrim ah aa lang ti kha kan hmuh khawh. Cutik i Pathian na thangṭhat na biaknak nih khan na nunnak i pulpit bantuk Bawipa khan na cungah hmunhma a lak a si ahcun mi caah a thlum almi, mi caah damnak, mi caah luatnak, mi nih lawmhnak, hnangamnak an hmuhnak hnga ding caah Bawipa nih nangmah na nunnak kha a hman thluahmah lai. Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah Bawipa nih in hmang ko seh vun ti tuah hna usih kan pawr ṭhumi kha. Cu a si ahcun worship leader ṭuan cu worship leader kan ṭuan asiloah Khrihfabu nih hlahruai ṭuanvo a kan pek tikah kan el lai maw el lai lo? Kan pale pawl kan el lai maw? Biatak maw? Kha siseh a ṭha tuk si lo mei? Mah vialte nih Khrihfabu kan nu le kan pa nih Laiholh te cun hlahruai kan ti ko mu Mirang cu worship leader kan hei ti cucaah zeisi man ah hlahruai a kan fial tikah hi tluk in a sunglawimi kan theih cangmi hi kan el a si cun a poi taktak lai si lo mei? Nangmah hmang in Pathian nih nu le pa kha cawm a duh ve hna cu. Amen. Nangmah hmang in nu le pa kan nu le kan pa Khrihfabu a dam nakhnga Khrihfabu a ṭhawn khawh ve nakhnga ding caah Pathian nih nangmah le keimah a kan hman khawh ve nak a lam um ve mi cu hi thangṭhatnak le biaknak Khrihfabu inn hla kan hruainak te Khrihfabu i thangṭhatnak le biaknak i zarhpi zing pum maw zan ah zarte zarhpi pumnak i hlacang kan auhnak te hla kan hruainak te hin thlarau le in kan nu le kan pa kan cawm khawhnak ve a lam a rak umnak ve a si. Cucaah aho hmanh thachia loin kan theihmi bia bantukin kal khawh tuan khawh kan i zuam hna lai. Ka caan a dih deng na cheu lawk tang e ka vun fir bang lai channel nga lama minute 5 hrawng cu tuni cu ka vun fir bang te lai te. E hika mun ah sun zaangfahnak tin worship leader mu worship hruaitu hla hruaitu si ka duh ko timi kut thlir ta tuan hau sih. Ṭuanvo pek ah pek lo ah maw ṭuanvo an i pek zong ah tunai ah ṭuanvo an i pek ah kan el lai maw te al hlah nan ti kut thlir vial le mah vial lawng nan clear. Okay, siseh ka lawm tuk. Khrihfabu ah kan herh taktakmi cu bia le la te si ai ṭhen khawh lo bantukin thangṭhatnak le biaknak hlahruaitu kan ti la mu Lai holh tein hlahruaitu hlahruaitu kan si khawhnak ve hnga nik cun a biapi ngaimi cu kan ngeih hnga dingmi quality ah a pakhatnak ah zeidah sing hai ka lei hi si ta hna selaw kan ngeih hnga dingmi ti hlahruaitu nih kan ngeih hnga dingmi a yi chin ah pahnih hrawng tein pahnih cio hrawng te maw chim khawh kan i zuam la maw? Okay, ka lei in volunteer pakhat nih vun chim ta law. Na chim deuhdeuh cun tam deuhdeuh kan theih le kan caan tlawi te lawng tak ca mu. Na ruahnak tein ti zeidah kan neih a ṭha hnga, aw ṭhatnak ma asiloah hla zah dih ma eh hei ti bantuk mu, cun ei timtuahnak ma hei ti bantuk kha. Okay, vun i batak u kut beuh piang hna usih. Ṭha tuk i batak ka zawn sin hna seh alai. Samat cia cia. Hmaipanh tein lungtho tein samat cia cia in te ṭha tuk, ka lawm tuk. Ka lei ta. O kut beng piak ve ta hna usih. Ah. I timhtuahnak idea pekchanhnak te nun i amnak. Okay, tha tuk kut beng hna usih. Siseh, na chimmi vialte a chimtu hrimhrim nih nan i timtuah lai. Kan nei hna lai. Salomai, tha tuk mu. Kha a pakhatnak cu zei si cu hrin ṭhannak a si. Hika hmun ah cun thlarau thil a si caah hrin ṭhan lo in tuah khawh a si lo. Na tuah cun na tuah lai na te hmual a ngei lai lo. Pastor kan si duh ah maw evangelist Pathian rian ṭuan kan duh i zudin lengmang ko i bungsai i a lut lengmang ko mi nih cun zeitindah mi nun cu a cawm khawh lai thlarau nun cu si lo ma? Oh, cucaah hi worship timi zong Pathian rian a si kan ti cang caah a pakhatnak ah a biapi bikmi cu a dang vialte atu nan chimmi zong a hmaan lo si lo mu a hmaan i mah i a hram bik pakhatnak cu hrin ṭhannak a si. Born again te dutuya muai pua che voihnihnak hrin ṭhannak taktak thlarau hrin ṭhannak kan neih lo ahcun thlarau thil a si caah thlarau thil pek a si caah zeitin hmanh in mi nun kan cawm kho lai lo. Cucaah a hrin ṭhanmi kan si bak a hau timi te kha vun chim ka duh. A dang cu a piang ka piah lai mu. Mm. Mah pawl kha si. Thiang Thlarau he hawikomhnak ngei ding, siaherhnak lungput ngei ding, cawnpiak khawhmi a si lai, Thiang Thlarau cawnpiak khawhmi a si lai, hruaitu hna chimmi cawnpiak khawhmi a si lai. Thiang Thlarau nimnak baptisma a ngeimi a si lai, kehkuai nun a ngeimi a si lai, Thiang Thlarau i chiti thuhmi a si lai. Phunphun a rak um. Thlarau thil pek lawng te an si caah Chiti thuhnak tel lo zong in hruai khawh a si lo. Na aw cu a ṭha ko lai, hla na zah tuk ko lai, na hruai khawh ko lai natein nunnak ah ṭhawnnak a um lai lo. Cucaah Thiang Thlarau chiti thuhnak zong a herh. Amen. Kan hrial dingmi tuna zong ah kan rak chim pah cang te te khan Mah vialte kha hruaitu nih kan hrial bak a herh ve. Popular duhnak kan hrial hna lai. Keimah tinak kan hrial hna lai. Cun lung i rual lonak ti keimah ruangah hi kan team hi hi kan worship group hi kan Khrihfabu hi hei ti bantukin midang bantukin midang nakin lungdang te deuh ngeih hei ti bantuk pawl kha worship hruaitu nih cu kan ngei bak lai lo. A si khawh ahcun unity te lungrual te umṭi lengmang kha a biapi taktak mi a si. Cun a panganak hi ka duh ngai. Nun thianhlimnak holy lives te zumtu kan nunnak ah thlarau thil pek a si caah kunya khaipa bu in hla hruai cu hruai khawh si ma si a hruai cu hruai khawh ko lai asinain ṭhawnnak a ngei lai lo hmual a ngei lai lo salamai cucaah a hruai cu a hruai khawh ko lai na tein bawipa duhmi a si lo salamai cucaah lenglei i hmuh khawhmi thianhlimnak a um i chunglei i hmuh khawh lomi thianhlimnak a um chunglei i kan hmuh khawh lomi cu zeiti ṭha salamai a si khawh chung worship leader hruaitu ding in ṭuanvo pekmi na si ahcun zeiti si hmanh ah thianghlim tein Bawipa duh lomi a thurhnawmmi tongh lo tein um khawh kan i zuam hna lai. Amen. Wine din pah, wine te hna cu a poi lo te wine hna din pah i hruai cu a si kho lai lo. Salama kha phun phun kun ye yi hmuam pah hruai cu Bible zong he ai kalhmi a si. Cucaah cu bantuk in kan um sual cu kan nunnak atu nih i sersiam hna usih. Salamai Bawipa ngaihchiattertu kan si sual lai. Cucaah thianghlim tein tunai ah lungput thianhlim ning kong kan chim cang. Cucaah nun thianhlim ning zong kha biapi taktak mi a si. Uahnak ṭihnak ngei lo ding, na mit na chin zungzal lai lo te mai cu keimah experience si. La kan hruai tikah na mit na chin peng ahcun mipi zeitindah um kha na thei kho te lai lo. Hi chin peng ko salamai. Mit i chin peng ko ngei lo awk ṭha lo Jesuh mah lio ah khan mipi kha a sim tuk cang i an rak ṭhu dih cang ma salamai mah zong hmu lo mah cu tui ngai mit i chin peng mah zong kha a ṭha lo salama cucaah mit i au tuk zong kha ṭha lo a ka sei un san ti sual lai a ka zoh ngai hi ta a ka ngiat ngai hi ta ti bantuk kha um kho Cucaah amah le sining tein ti thlarau lei zong in zoh pah zeidah lawh cang nazi zong zoh pah salomai a dangdang caan tete zong kha zoh pah in mit tete zong kha au pah a hau. Mah pawl zong hi a herh ngaimi a si timi te kha. Okay, ka zon te kha worship hruaitu le pahnih in ka piah la mu. Siapa zam hla a sak i ye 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 a vun au e a dih bak i hitin a ti a a kut dara kan tum hnawh tiah nan ruah men lai. A kut an tum hnawh mi hna si lo mu. A kha ka hmun ah kan rak ti bantuk tein kuttum cu en song ti si hla stop cang te kau a dih cang ti dah mu. Sia siapa zam cu ong la en san bantuk i abla ma kan cung ia abla cu arti ma si ban hla kan ngakchia lio ah hitin cu eh arti eh vun ti cu a sau deuh nang cu ban hla si ti bantuk a kuttum dara kan piah ti hrawng hrang in mu kan chuah hnu bak ah ka ngiar lai ti bantuk kha si lo in khan hiti a kut a tum tawn mi kha kan stop cang lai tinak te hla kan dihter cang lai tinak te a si. Ka khan a hei piah ko e hiti te hin vun tuah tuah hna usih kan thiam maw? Ah te khen ti zong hin ti khawh si cun ti zong hin ti khawh si cucu chorus ti kau hla kan sa. Ngei lo hawk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak ka zawn te kha chorus ti kau. Zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei in a ṭan ahcun mah kha chorus pawl te. Cun a hram thok verse kan thok ṭhan lai te khan cun khe ka zawn te khe pia ko na. Okay, top to to the top te kau pakhatnak verse 1 a ti duhnak a hram thok te kau. Okay, cun verse 2 eh V a ka ti love a ka ti dara ti nan ruah sual la te verse 2 ti bantuk kha e ka hmun ah cucu a biapi ngaimi cu zeidah si cun leader ti hlahruaitu le backup kan um i hlahruaitu backup backup cu a hnu lei a bawmtu ti ko a hnu lei bawmtu mah hnu ah zeidah um music a um khi kan tlangtar bantuk in te music tumtu an um caah mah sign tete le khana tete kan i piahnak nih khan aw verse 1 a chim duhmi a si, chorus a chim duhmi a si. Cun hikang hia te cu tikah a donghnak bik last line te kha te a donghnak te a vun cawh ṭhanmi te kha aw a donghnak te pe kha a chim duhmi a si hei te bantuk tete kha au len lo zong in khan te kut te i piahnak in khan theih khawh si. Cun hika hmun ah hiti ten bricks te brick ti zong in khan hman khawh si. Cun hiti zong in hman khawh si brick zawn te kha te ti zong hin ti khawh si. Cucu latrueh hla kan sa te hna lai mu, kan rak piah pah te lai e. Cun hika hmun ah free flow ching sound te hla kan thlen cang lai. Hla worship hla na thim mi um fung nih fung thum pi zong um kho men. Mah kha na va kal na va kal music tum tu kha hla kan thlen cang lai ti kha cu a si kho ti lo saloma. Cucaah na dirhmun tein hla thlen na duhmi kha va kal i hla kan thlen lai tiah music tumtu kha va ti len hau ti loin ti kau ma ti zong ti khawh si. Cun hi ti zong hin ti khawh si maw? Cun chorus te hi ti zong kha va piah len hau lo maw? Mi zapi hmu ding in khan va piah len zong kha a hau lo e. Music tumtu le backs up pawl nih an hmuh khawh nakhnga ding caah a lang lo deuh in ma ti bantuk zong in ti kau hnulei tin nan hei dir lai ti bantuk in ti bantuk verse 1 hei ti bantuk top te hla thlen nan duh tikah ti zong in hei ti bantuk zong in khan piah khawh a si. Cucu a biapi ngaimi cu backup cu leader na si lo caah leader nih a duhnak verse 1 sak ṭhan a duhnak kha one a piah komi kha nangmah nih pre hna na sak piak cu music tumtu he a tong sale sang la salomai an sa thiam ti lai lo. Hla dang music a dang salmai aw dang in kan kal dih la. Cucaah amah pawl te te hi tu lio ah an hmanmi le an kalpi taktakmi a si. A kut aa tum e a kut aa tum cang cun stop tinak ko hi ti bantuk tete kha te thei khawh. Hiti zong hin hiti thengtheng kan ti lo zongah hiti zong hin hla a dihter cang. Cucaah a donghnak te lam le biatak le nunnak zeizong te ngeitu a zeizong te ser Keimah lei i na ṭan ahcun kan nunnak a tlamtling cang. Ka hermi vialte a tling cang. Bawipa na hmai ah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ka hmu dih cang. Ti khan ka vun kan vun nolh ṭhan cun ka tuahmi vialte ah teinak cu ka hmu dih cang. A kan hla kan vun thlen ṭhan tikah hla vun thlen music te vun lut lai. Mah zawn ah zei hla dah na thim ṭhan lai? Te hla pakhat na thimmi te kha mah lio kha music rak lut lai i na aw nih tikah na vun lak ṭhan lai, na vun dawi ṭhan lai timi te kha hika hmun ah music tumtu le hlahruaitu le ti pawl i ti kan i pehtlaihnak te kha a si. Fiang lomi um ma? Hal duhmi um ma? Okay. Zeidah sum a he? Verse 1. Oh. Verse 3 hla sau deuh cu mu 3 4 te kau pia khawh si ma kha va kal i ma ti zong va ti chih hau lo mu pali pali ti zong va ti chih hau lo cun a si khawh ahcun hla nan vun teih cia ko na tein aw khi le zeilo khi ai thleng kho tawn cucaah a san deuh sual a san deuh sual ahcun tite hin a sang tikah na vun piah lai i na vun ṭhumhter lai. Okay. A khan cun aw a sang deuh ti khan an ṭhumh piak lai tikah cun a niam deuh sual ahcun tihin okay ah khan cun gas pek piak ko he ah khi te kha vun kai piak le te na aw he dawi khawh ning in cucu va kal len hla worship tuah lio ah va kal i music tum tu kha a sang tuk te bantuk kha ti hau lo tein mu eh okay music tumtu nih an rak zoh lai i ni thlen piak lai te mah tete kha pehtlaihnak music tumtu hlahruaitu cun hi worship he aa pehtlai taktak mi cu powerpoint zong si. PowerPoint tlaitu kan hla pawl kha atu sign na piahmi pawl kha a hmu lo i nangmah nih verse 1 sak na duh i annih nih chorus a rak piah lengmang ko ah khan cun a clash dih cang lai ti a simpi lai lo. Cucaah PowerPoint tlaitu zong nih cun seh ṭhingtu tiang hmanh in hi worship hi cu ming mu biaknak Bawipa kan thangṭhatnak le kan biaknak kan service pi i ming a tlaitu bak kan si caah khan hi connection tete hi ka lei seh a tlaitu pawl zong si lo mei zapi ten hla na sak lio na meih te hna kha a lung na ton pa lo phok in phi piak selaw kho te lo selaw mai. Cucaah kei chim duhmi cu seh tlaitu tiang in khan hi hla hruainak cun zei poah aa tel dih. PowerPoint tlaitu, projector kan kah piaktu, cun backup, cun music, mah vialte a ming a tam deuh tuanvo a ngeitu kan si caah hi sign le khana tete chorus sak kan duh ṭhan ahcun chorus te tikau cun bricks zone te hei ti bantuk ti cun brick zone te zong kha atu a tuah ning te zong khi um ko he. Tite zong ti khawh si, tite zong hin ti khawh si. Na kei tu cu kaa ziak deuh mi ah ti deuh hin ka hman pi hna te. Ka mak i ziak deuh mi te kha um. Cun a dang kha cu fiang dih cang ko. Mah vial si lai. E a dang hi thangṭhatnak le biaknak he pehtlai in hal duh mi te um lai maw? Um lo te. Um lo cu zaangfah te music tumtu kha le hla kan hruai piaktu Siapa Zam kha rak ra selaw thangṭhatnak hla pakhat, worship hla pakhat kan vun sa ta hna la maw? Chimuan cha se khang thiam ma? Thiam lo te jei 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 khan thiam lo ma? Okay, rak ka zul tau. Jei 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 jei. Jei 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 jei. Ah, pa pawl nan aw ka lungtling deuh lo eh. Jei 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 jei. Oh, jei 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 jei. Wo oh. Wo oh. Ah, nan aw ṭha bak si. Sa meh bak nan i meh lai. Okay. Ah, okay. Worship ta ngei lo awk ṭha lo. Worship kha ngei lo awk ṭha lo. Si kan ti le kan dir hna la te kan ṭhutnak sau pah cang caah. Kan i hlok ta hna le cu. Nga lo ma? Okay, hlok ta hna seh.